Vaya, grabamos. Como los que salen en el YouTube comiendo. Ok, pero ya te estoy grabando ¿Ya ahorita. está grabando? Ujú. Dale, pues. Ok, aquí me estoy echando estos camarones. A la diabla. Preparados por yo mismo. Ok. Les eché salsa de chips, con lo que se comen los chips uno en los restaurantes mexicanos. Les puse ajo, este es un ajo. Deliciosísimo. Camarones, amiguitos. Huele delicioso, puro restaurante italiano. Sí, estoy yo, su hija Andresa, hamburguesa. Ay, mi hija hamburguesa me está grabando. Así que hamburguesa, acerca el teléfono, porque mira, aparte de que pica, lo combino con un chilito, mira. Qué bueno, papá. ¿Te comes? Pero, ¿por qué? ¿Por qué lo comes así? Así no le hacen los que miras vos en YouTube, pues. Ah, sí. Así hace. Estos chiles, ay, que pica. Vale, tráigame la soda que dejamos ahí. Estos chiles los hemos plantado aquí en la casa. Ay, güey, su madre. Es que esta es su hija para los que... Sí, lo vamos a subir en YouTube, pues sí. O si mi papi dice... Y ustedes vayan a verme al canal de YouTube, porque los otros me van a ver chiquitina. Pica esto. Ok, ¿tiene cebolla? A mí no me gusta la cebolla, yo lo ando grabando. Leña gorda, a ver si está grabando. Así. Leña, voltea a ver para acá. Ahí no está grabando, güerra. O si está grabando, ¿verdad? Ok, entonces a este camaroncito, ay, le vamos a quitar este asunto que tiene aquí encima. Que pica esto. ¿Quieres probar? Camaroncini. ¿Quieres probar, vale? A Valentina come picante, Valentina come, le gusta lo picoso. A mí no me gusta tanto lo picoso porque luego me van a doler los labios. ¿Y los taquis que te comes, pues? Yo como, cada uno, pero como todo. Eso usted no está grabando bien. Es que la mano me está yendo por abajo. Yo le llamo camaroncín. Pues ahí está mi hermana favorita. A Valentina también le gusta la cebolla. Qué rica la cebolla. Ahora la boquita. Pica, ¿verdad? Ok, déjame. Tú graba a mi papá. Ok, de allá para acá, mi amor. Está exquisito, amiguito. Ok. Exquisito. Entonces miren, ay, miren, enfócalo acá el camarón. Uy, qué rico. Camarón que se duerme se lo lleva la corriente, así que vamos a chuparle. Pues yo se lo como mezclar, amor. Ok. Ay. Mero. Bueno, entonces este video lo estamos haciendo así como estas niñas miran unos videos locos. De chino. De unos chinos que comen un pato. Y también yo he visto un chino que se come, además se come un pescado de esta forma rapidito. Aquí está el platito que mi papi está comiendo. Ay, entonces lo estamos alternando. Miren, este. Ahí está. Okay. Este. Ay, puta. Le ponemos chile. Estos chiles los hemos cultivado aquí mismo nosotros. Entonces primero el camarón. Y después se come el chilito rico. Papá, yo creo que... Yo creo que te faltó algo, papi. Dame una papi camaroncín. Picosito. Entonces, Lo embarramos con, mire. Con salsita, pues. Ahora va la gorda. La gorda le gusta lo picante. Qué rico, baby. Ay, pero te está agarrando la cámara. No te miro la cámara. Tenés que acercarte, gorda.
Que te mire. 1, 2 y 3. ¡Ay, qué rico! La gorda come camarones picosos. Están que echan fuego, amiguito. Echa fuego esto. Ok, gorda. Pero lo amo. Ok. Vamos a darle este pedacito de carne a la gorda. ¿Vaya, gorda? Espérate, eso pica. ¿Cómo es este pedacito de carne usted, Valentina? Acérquese. ¿Qué es eso? Carnita. No, es El camarón. camaroncín. Camaroncito. 1, 2 y 3. Está rico, baby. Papi. ¿Qué? ¿Qué es esto? Es ajito, ajo. ¡Ajo! Are you sure the plants are gonna regrow again? What? Es ajo garlic. Okay. Papi, are you sure the plants are gonna grow again? Okay. I don't know, my friend. ¿Cómo? No lo sé. Y mi papá habla inglés, yo también. Yo voy a entrar a la escuela, miquitos. Esta niña va para la escuela este año. Les contamos eso. Sí, y también no le mandaron la nota. Ok, miren este camarón. Porque por eso este camarón. Así como se llama nuestra escuela. Así como se llama nuestra escuela, amiguitos. Chocolate Elementary School. Lo que Vale, y si sube eso a mi papá, ¿qué puede pasar? People can track that as information. No digas eso. Alright. Tenemos este camaroncito. La gorda se está devorando su propio respectivo camarón. Ahora va Valentina mordiendo este. yo quiero morder el chile también. Padre, una mordida. Hazte chile. Ahí va. Mira, picoso. Vamos. Muérdalo. Ay, un papel. Acerca que lo mire a la cámara. Eso. Vale. Vaya, muérdalo. Si no pican, ve. Ay, ya me lo comí. Entonces aquí estoy yo con estas guirras que son las meras tatascanas. Bueno, queridos amiguitos, pues, entonces, como les estábamos diciendo, nosotros parecemos como chinos, pero no somos chinos. No somos chinos, my friend. No somos chinos. No somos chinos, ¿ok? ¿Ok, my friend? Y la gorda habla inglés o no habla inglés. How much English do you speak? Ella dice que no hablemos inglés en la casa. Ella habla inglés en la casa. ¿Ya hablas inglés vos, verdad? I love you. ¿Pero qué Ya. puedes más? ¿Inglés o español puedes más? Vos? Las dos. Las dos. ¿Pero cuál te gusta hablar más? ¿Inglés o español? O sea que por donde a vos te agarren, vos hablas inglés. No, a mí me gusta hablar las dos cosas. Ok. Mis queridos amigos. A mí al rato no me dan camaroncín, entonces yo agarro mi propio camaroncín. Estas son patas de camaroncín, miren. Son patas de Camarón. camarón. Miren, aquí tengo mi propio camaroncín. Ahí están las patas de camarón. Pero aquí están. Mi camaroncín. Y si me dicen cuál es, ¿por qué ando pintada las uñas? Porque me la pintaron. Sí, aquí. Quitamos todas las cáscaras. Ay, se atoró la gorda. Santi, tráiganos otra soda, por favor, hijo. Tenemos a nuestro asistente personal. Se llama Dominic Suárez Vamos, Santi. y Santiago. Play my game, Machón. Ay, mi madre. Ok. Ok, pues chicos, que están ahí en la No es que cámara. miren, ve, ustedes son así, ve. Miren, ve. Ustedes tienen que primero hacerle así, ve. Cuando lo tienen acá, ustedes lo chupan así. Ok. Yo le puse mi juguito. Cársela, asistente. Ahí está mi juguito. Thank you, Santi. Y aquí está. Hasta como ven. ¡Qué rico! Ay. Exquisito. Me just Chinese. Konnichiwa. Ok, quita la soda de la cámara. Te cayó en los ojos. Picoso, ¿verdad? Sí, está picoso. Mm. Y a la misma vez no me puedo rascar la cara porque está itchy.
échese un poco de soda. Papel. Espera. Deme el papel también. Oh, así no, hombre, agarra un pedazo así. Ah. Es que ustedes se embarran todas las manos. Es que That's the chong. es de parte del chupa. ¿Ah? ¿Cómo? Es de parte del show. Papi, ¿me puedo sentar en tu leg? Espérate. Es que ya aquí no porque es donde miraba. Ok. Porque mi hermana no se mira, ¿verdad? Ahora no voy a Ahí poder comer. Ok, déjame, yo te paso el No, déjale, ahí, déjale. Ok. Cierren los ojitos. Ay, te voy a agarrar este. Ay, amiguitos, miren, tiene mucha sal. Ay, miren, aquí está el plato lleno. No, Ahí está el plato lleno, como tiene que... que... Pero... Entonces, mira, como está todo embarrado. ¡Ah! Se mira exquisito. Está picante, vale. Sí. Very picoso. Piercing y dancing taint. Don't wanna try. ¿Verdad que, o si has visto nuestro canal, verdad que yo era como una pelota rosada cuando yo era chiquito, amiguitos? Sí, ella era una pelota rosada, yo era una pelota roja. Y mi hermano era una pelota, yo creo, azul o verde. Santi era el bebé bubu. Beto bubu. ¿Cómo están comiendo? Oye, te un cuchillo. ¡Wow! ¡Fuego de Dios! Amiguitos. Ay, No escuchen a estos dos niños. se le olvidó que usted era cristiana. ¿Qué se ¡Burro! Ay, pero niño me agarra coca. Siéntese. Es que no puedo agarrar coca, amiguitos. Miren cómo se enfada él en un ratito. Un ratito. ¡Oh, wow! Este fuego. ¿Cómo le voy a enfadar si esta me machuca cuando se para? No sé. ¿Qué me machuca Andresa siempre a mí? Los testículos. Sí. Toda la vida me vive machucando. Una de esas me va a dejar estéril. Ya no le voy a poder dar más hermanitos ni hermanitas. Échame un trago a mí. Tú te lavas favor. Qué rica Miren, la soda. miren cuántos hemos pelado. Caramoncín. Camarones. Con cuidado se mete en este plato porque hay caramoncín. Ok, ¿cuántos nos quedan en el plato? 1, 2. 2. Revolverlos con el tenedor. Para que puedan salir. Solo hay 2 ahí, ¿verdad? Sí, mira. Ok. Este y este. Dame este grande, me lo voy a echar yo. Ok, 1, 2 y... A las mismas. 1, 2 y 3. No, como usted puede. Qué rico está, amiguitos. Ok, camarón, sí, voy a buscar un traje, camarón. ¿Qué te Andresa? ¿Qué pongo? Esa es mi hermana que Miren, ve. así come mi hermana. Vayan a la cuenta de TikTok de nosotros, también tenemos una cuenta de TikTok. De 3 strokes. 1, 2 y... Ashira, No sé, pero yo sentía como que no me lo quería comer, pero a la misma vez me lo como todo esto. ¿Se acabaron los camarones? Se acabaron los camarones, solo todo este juguito y la ¿cómo se llama? La cebolla. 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 Boya. Cebolla. Cebolla. Te amo. Cebolla. Cebolla. Ok. Con esa cebolla vamos a hacer una carne quizás. Ya vale. Me encantan las cebollas. Así, sauté.
comimos. Antes usted no deja a mi papá que lo miren. Usted siempre se para y le tapa la cara. Mira, papá, cómo te tapa la cara. Me ha hecho un trago. Ok, chicos. Miren cuántos camarones dejamos conmigo. Caramón. Me ha hecho un trago. Caramón. Miren toda la cáscara. Solo miren toda esta cáscara. Hoy comimos como animales. Pero vamos a ver la película de Stitch 2. ¿Qué le he dicho papá? ¿Que nosotros somos qué? ¡Leones! Y también lo que comen los leones es carne verdadera. Exacto. Ok, y también saben que para decir que... Ok, y también mi papá lo dice patada de caballo. Patada de caballo. Patada. Cuando un niño las molesta, ¿no? Sí, cuando yo voy a la escuela me dice patada de caballo y muerde como... muerde como leones. ¡Ah! Papá, me dejas dos colitas, pero con col. Ya vamos a terminar ya. Ok, amiguitos, los despedimos de este video. Adiós. Esperamos, le mandamos un saludo al futuro cuando miremos este video nosotros como familia. Y por favor, donaciones, porque para ir a Honduras. Y para donaciones de Honduras. Así es, bueno. Adiós, amiguitos. Y yo les digo a toda mi familia que ya me tengo que acostumbrar al sol porque allá en Honduras hace una calor.